الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه رسول الله أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ilahi anta rabbi wa ridhaqal matlubi. Sahabatku, saudaraku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tidak memperpanjang mukadimah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dipertemukan lagi dalam majlis ilmu ini. Mudah-mudahan majlis yang kita hadiri ini insyaallah akan mengundang taufik dan hidayah, rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat dan salam tidak lupa marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak di akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, saudaraku yang dimuliakan Allah, Selasa lalu kita membahas satu tajuk, yaitu doa yang Rasulullah pesankan kepada kita supaya jangan ditinggalkan sebelum memberi salam. Ya, hadis riwayat Bukhari Muslim, artinya hadis sahih. Ya, jadi Rasulullah mengatakan selepas tasahud, duduk akhir tasahud, sebelum memberi salam, bacalah doa ini, kata Nabi. Ya. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wa mamati wa min fitnatil masihud dajjal. Kita bacakan doa itu. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari azabnya jahanam dan azabnya kubur dan fitnahnya kehidupan dan kematian dan fitnahnya masihud dajjal. Nah, masalah jahanam kita dah bahas Selasa lalu. Ini hari kita akan bahas yang barangkali jarang orang membahas ini. Saya sampaikan sebuah hadis yang panjang dan saya cuba menjelaskan dengan bahasa yang mudah paham. Sebenarnya bagaimana keadaan orang yang dalam kubur itu. Kita minta, ya Allah, aku berlindung dari azab kubur. Saya selalu mengingatkan diri saya, bukan masalah kematian yang kita takut. Mati ini tak usah takut. Takut tu mati apa? Kau tak nak mati pun mati. Lari pun mati juga. Kerana itu mati itu takdir Allah, ketentuan Allah. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti mati. Idza ja'a ajalun yastakhiruna sa'atan wa yastaqdimun. Bila sampai ajalmu tak ditambah tak dikurangi walaupun satu saat. Jadi takut percuma pun. Percuma, takut pun mati. Jadi yang masalah sekarang bukan masalah mati. Sesudah matinya itu yang kita takut ni. Yang kita takut sesudah mati ada apa? Itu yang kita takut. Bukan soal matinya. Sesudah mati apa jadi? Itu yang problem sekarang. Baik. Sebuah hadis yang panjang. Lagi banyak itu nih, kita bacakan pendek aja. Ya.
Ini dikatakan dari Al-Khalil bin Ahmad, dari Ibnul Mu'az, dari Usaid Al-Marwazi, dari Abu Muawiyah Ad-Dahlir, dari Al-Amasi, dari Al-Minhal bin Amr, dari Al-Bara bin Azib, di mana dia berkata, ya, kami, artinya kami sini ramailah sahabat termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kami bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengantarkan jenazah seorang Ansar. Artinya ini orang Madinah. Kalau sebut orang Ansar berarti itu orang Madinah. Kalau orang Muhajirin itu orang Mekah yang pindah ke Madinah. Itu dia senang. Nah, setelah kami sempat dikubur, sampai dikubur, ya, setelah kami sampai dikubur, jenazah tidak langsung dimasukkan ke dalam liang lahat, tidak. Rasulullah SAW duduk dan kami pun duduk, sahabat semua duduk di sekitar Rasulullah. Mereka duduk semua. Semua diam, Nabi diam, sahabat pun diam. Seakan-akan ada burung di atas kepala kami. Dan beliau memegang kayu dengan mencocok-cocokkannya ke tanah sambil berpikir. Kemudian beliau mengangkat kepala, iaitu Rasulullah mengangkat kepala dan beliau bersabda, Ista'iz billah min azabil qabri maratain aw salasa. Jadi beliau cucuk-cucuk sambil nyucuk itu mengatakan apa? Ista'iz billah min azabil qabri maratain aw salasa. Berlindunglah kamu kepada Allah dari azab kubur ini. 2 kali sampai 3 kali beliau mengatakan gitu, ya. Kemudian Rasulullah menyambung sabdanya, sesungguhnya ketika seseorang hamba yang beriman, ingat ini hamba yang beriman, nanti boleh ditanyakan hamba beriman itu siapa pula. Banyak sangat orang aku beriman sekarang ni, padahal preman. Bukan? Kalau soal percaya dengan Allah, saya minta maaf. Kalau soal percaya dengan Allah, iblis itu percaya. Siapa cakap iblis tak percaya dengan Allah? Cuma dia tak mau sujud. Ingat, saya selalu kata, iblis tak mau sujud kepada Adam tau. Bukan pada Allah, pada Adam. Kawan saya tak mau sujud pada Allah, beza tu. Lebih teruk dari iblis. Kan? Betul saya cakap. Iblis tu dalam surga tak sujud, keluar kata Allah, keluar. Kawan saya belum masuk surga tak sujud. Tanya kau nak mana? Surga lah bro. Macam dia aja pergi surga tu. Suka-suka je masuk. Kan bukan apa. Kita nanti akan bahas. Cuba jemaah buka surah At-Taubah 49, salah saya 49 atau 89, saya bahas ni. Bagaimana orang tak solat? Kalau dia mati macam mana? Saya disolatkan tadi. Keras itu ayat. Baik, nantilah kita bahas. Nah, Rasul mengatakan apa? Sesungguhnya ketika seseorang hamba yang beriman menghadapi akhirat, artinya menghadapi kematian dan putus dari kehidupan dunia, para malaikat turun kepadanya dengan wajah yang putih berseri seperti matahari, dengan membawa kain kafan dan minyak dari surga. Ingat, ini yang disebut ini orang beriman dan beramal soleh. Lalu datang malaikat dengan wajah berseri-seri, bawa minyak mis yang sangat harum, bawa kain kafan. Kain kafan itu apa? Untuk pembungkus roh, batin jasad. Kalau jasad, kain kafan ke arah seri. Jangan pula nanti itu Ustaz cakap kain kafan dah malaikat bawa. Ini kain kafan lain. Kain kafan secara rohani, rohnya. Kalau jasad, kain kafan itu kembali ke arah seri. Jangan salah faham pula nanti.
Lalu malaikat duduk sejauh mata memandang. Kemudian malaikat maut datang hingga ia duduk di dekat kepalanya seraya berkata, apa kata malaikat maut? Tidak, maaf. Ayatuhan nafsul mutmainnah ukhruji ila maghfirati wa ridwani. Subhanallah. Malaikat maut cakap apa? Wahai ruh jiwa yang tenang, keluarlah engkau menuju ampunan Allah dan keridhaan Allah. Ini jamaah, saya nak bagi tahu sedikit ilmunya. Mati itu sakit? Saya jawab ya. Nabi pun cakap mati sakit. Siapa cakap mati tak sakit? Ya kan? Tapi saya ingin mengajak jemaah berfikir, merenung, membuat satu kajian. Gini, cuba buat perbandingan. Bagaimana dengan kisah Nabi Yusuf tentang Zulaikha? Ini selalu saya buat contoh. Ketika Zulaikha difitnah, kan dia kumpulkan beberapa perempuan. Apa yang dikasih? Pisau dan buah-buahan. Tengok sejarah kisah itu, cuba perhatikan. Bila pisau dan buah-buahan sudah ada di tangan, Nabi Yusuf disuruh keluar. Okey? Begitu Nabi Yusuf keluar, apa yang terjadi? Si perempuan ini semua tenganga melihat Nabi Yusuf, terkagum-kagum. Sehingga waktu dia potong buah, bukan buah yang terpotong, tapi jari-jarinya berdarah-darah. Okey? Dalam kisah itu tidak ada satu perempuan pun yang menjadi kesakitan. Tak ada. Yang ada tanpa sadar. Nah, itu dia. Tanpa sadar mereka telah memotong-motong jarinya. Tak sadar, tak terasa sakit, saking kagumnya, saking menikmati wajah Nabi Yusuf. Tak sadar sakit potong jari. Maksud saya cerita apa ni? Nah, kata ulama, begitulah orang beriman kalau mati. Sakit, potong jari memang sakit, tapi dia tak sakit. Kenapa? Si perempuan tadi tak sakit kenapa? Karena terlalu nikmat melihat wajah Yusuf. Sama, mati sakit, iya. Saya kata iya. Tapi bagi orang beriman, nanti ditunjukkan gambaran surga, karena kita terlalu asiknya melihat surga. Okey, sakit mati dah tak terasa. Itu maksudnya. Ini boleh dipaham, gitu kan? Jadi saking asiknya, saking nikmatnya melihat gambaran surga, apalagi bidadari dah melambai-lambai, awit siu anti lukam. Boy, kita pun rasa benda-benda tak sabar lagi dah. Itu. Ya. Ingat, ini yang mati orang beriman. Kita lain lagi nanti. Maka dikatakan apa? Wahai jiwa yang tenang, keluarlah menuju ampunan dan keridhaan Allah. Nabi SAW melanjutkan sabdanya, maka roh itu keluar dan mengalir seperti tetesan air, macam air pahit. Keluar. Senang. Kemudian para malaikat tadi mengambilnya dan tidak melepaskan roh itu sekejap pun. Langsung. Serta langsung ditempatkan di kain kafan, dikasih minyak wangi. Kemudian roh itu tercium bau yang sangat harum, minyak kasturi yang paling harum di muka bumi. Lalu para malaikat membawa roh itu naik, dan setiap kali melewati kelompok malaikat, para malaikat itu selalu bertanya, ma hazihi roh, ini roh siapa ni? Ada roh at-taibah. Ini roh baik lah. Ini roh baik. Roh siapa ni? Malaikat jawablah, yang kan malaikat ramai tu. Kata malaikat yang bawa ni, ada roh fulan ibnu fulan. Ni roh si fulan bin si fulan. Kalau di kubur, perhatikan kalau orang meninggal, kita perhatikan, pasti ada yang bertanya, saya nak tanya sikit, boleh? Boleh. Saudara-saudara, apakah mayat ini baik? Begitu jawab apa kan? Baik. Karena tak kenal tu, baik, main baik. Okeylah, tak ada masalah lah. Tapi kalau ditanya kenapa? Pertama,
kalaupun ada mayat ni salah, jenazah ni salah dengan kita, ketika ditanya adakah mayat ni baik, ketika kita katakan baik, berarti kita dah maafkan dia. Itu maksudnya. Itu salah satu hikmahnya lah. Yang kedua, ada riwayat mengatakan, wallahu alam, kalau 40 orang kata baik, maka baiklah mayat ni. Gitu. Tapi kalau dah tak solat, apa nak cakap? Kita pun tak boleh lah. Kadang-kadang kita pun tak jujur. Kaki judi, kaki mabuk, mati kawan tanya, adakah mayat ni baik? Baik. Kata malaikat macam lempang yang banyak. Baik. Hari-hari mabuk, baik. Tapi itulah kita tak jujur. Kita nak cakap. Okey, kita dengarkan dulu. Jadi semua malaikat bertanya, Ma'azi roh taibah, ni roh siapa yang baik ni? Roh fulan ibnu fulan. Lalu maka dibukakanlah. Kemudian mereka bawa roh itu sampai ke langit dunia. Lalu kemudian malaikat penjaga setiap langit menyambut dan mengantarkan roh sampai ke langit berikutnya, hingga mereka membawa roh itu sampai ke langit ketujuh. Lalu Allah berfirman, "Uktubi alihim." Tulis namanya di Iliyin. Jadi roh orang-orang beriman yang beramal soleh, insya-Allah kita di situ. Nama kita itu sudah ada tulisan, tercatat ahli surga, namanya Iliyin. Kalau roh orang durhaka namanya Sijjin. Iliyin arti tinggi, sudah daftar. Jadi semua calon penghuni surga itu nama dah ada gitu. Macam kita ada filenya lah. Ada file dah. Ya. Tulis di situ di Iliyin dan kembalikan ke bumi, karena dari bumi diciptakan manusia, dan maka ke bumi aku kembalikan mereka, dan dari bumi pula mereka akan dikeluarkan pada saat yang lain. Okey. Jadi kata Allah, balikkan ke bumi. Karena dari bumi diciptakan dan dari bumi akan dibangkitkan nanti. Okey. Kemudian roh itu kembali ke jasadnya, bukan masuk. Kalau masuk lagi hidup nanti. Ada yang mengatakan di samping. Kalau masuk lagi berarti hidup. Ada yang mengatakan di samping. Hadir di situ dia. Lalu datang dua malaikat, beritahu Munkar Nakir, lalu bertanya, Ma Rabbuka, siapa Tuhanmu? Saya ingatkan betul-betul di sini. Saya ingatkan betul-betul di sini. Orang yang tak salat dia tak akan boleh jawab. Percaya saya katakan. Karena soalannya bahasa Arab. Yang mati orang boyan ke mana? Bukan malaikat cakap boyan, dia kata diri pun kau nak terima. Tak. Yang mati jauh, malaikat nak cakap jauh, sukun dalu, perimpun kabar ini kugi. Ya kan, namanya sinten, tak. Dia cakap Arab. Kita sepatah cakap Arab pun tahunya anak-anak antum-antum. Ya kan? Itu gunanya bahasa Arab, solat. Dalam kitab Tanjurul Filin, Nabi bersabda apa? 12 fadilah solat di antaranya jawab, munkar dan nakir, sebagai jawaban munkar dan nakir. Dan semua soalan itu rukun dalam solat, jawabannya. Semua rukun. Ditanya, Ma Rabbuka, siapa Tuhan? Jawabannya takbir. Allahu Akbar. Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Kenapa dia boleh sebut Rabbi Allah? Karena dia hari-hari mengucapkan takbir untuk ihram. Orang tak takbir, dia tak boleh jawab. Yakin saya katakan. Sebab secara fisik kita tak mungkin jawab. Jangankan cakap Arab, cakap Melayu pun kita tak boleh. Ya kan? Kalau fisik lah yang jawab, kita ni yang jawab batal kasar. Impossible. Ini yang menjawab ketika itu amal. Ya kan? Amal. Kita orang Singapura pergi Mekah, ya kan? Jauh betul tempat. Bas bas punya pekerja panggil apa? Maksud dia baguslah. Haram, maksudnya pergi tanah haram lah. Haram haji. Satu orang pun tak nak naik. Kenapa? Ini bas haram, saya nak cari yang halal Ustaz. Kerana tak faham. Satu pun tak ada naik. Pasal bas haram. Padahal dia pun cakap pergi tanah haram. Mana cepat cakap haram. Tak naik suruh bentang. Ya kan? Satu pula dia bertek kat Jeddah. Bertek tanya haram Jeddah, masih haram pergi Jeddah lah. Itu orang Singapura cakap haram Jeddah tak mengamuk. Itu baru kat dunia, lagi dia dalam kubur. Dia tanya, Ma Rabbuka, siapa Tuhanmu? Kalau dia tak solat, dia tak boleh jawab. Man Nabiuka, siapa Nabimu? Kalau dia jawapannya apa? Salawat.
wajibkan salawat dalam solat. Man imamuka, siapa imammu, dia wajib baca Quran dalam solat. La salat liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat kalau tak baca Fatihah. Selalu saya katakan, orang kalau tidak meninggalkan solat, tidak mengerjakan solat, jangan harap boleh jawab. Itu satu. Yang kedua, saya harus tegas di sini. Kita bagi berpikir lah. Saya bukan marah, saya memang cakap beginilah. Bukan marah, yang salah faham pula. Saya baik, muka Jerman, hati Mekah. Macam betul. Okey, saya nak bagi tahu ini biar tegas sikit. Apa hukumnya orang solat tak baca suratul Fatihah? Saya tahu jawapannya apa. Tak sah. Ya kan? Tak sah itu jawapan kita. Kenapa tak sah? Karena tinggalkan rukun. Okey. Apa hukumnya orang pergi haji tidak wukuf di padang Arafah? Wukufnya di padang besar. Jawapannya tak sah. Kenapa? Tinggalkan rukun. Artinya menurut kaedah bahawa sesuatu itu kalau ditinggalkan rukunnya, satu ibadah kalau ditinggalkan rukunnya maka tidak sah. Okey. Saya tanya, solat ini rukun Islam atau tidak? Ya. Lalu ditinggalkan, apa hukumnya? Sah tak Islamnya? Fikirlah baik-baik. Ini macam tak solat macam biasa je sekarang. Macam tak berdosa itu saya tahu. Saya katakan tak sah Islamnya, mengamuk nanti. Bising. Mari kita mengaji. Mari kita mengaji. Jangan main-main untuk solat. Sedangkan solat minta surga pun dah. Bagi orang awam mungkin tak ada masalah. Bagi orang yang mengaji, dia tak cerita surga. Ya kan? Beza nanti. Ada tingkatan-tingkatan. Yang penting dia solat dulu lah. Oh, saya tak kusuk lah Ustaz. Kusuk tak kusuk kau solat lah. Solat penting. Kau dah mau solat dah bagus. Nantilah, nanti pelan-pelan lah. Jangan aku nak solat tapi tak kusuk. Solat dulu. Allah pandai dan nilai. Ya, okey. Lanjut. Ditanya nanti, siapa Tuhanmu? Dia jawab, Allah Tuhanku. Rabbi Allah. Kenapa? Karena hari-hari dia takbir. Lalu malaikat bertanya lagi, wa ma dinuka, apa agamamu? Islam. Islam agama. Bayangkan, boleh tak dia jawab Islam kalau dia tiang Islam ditinggalkan, diruntuhkan? Bukankah salat yang agama? As-salatu imaddin. Wa man aqamaha faqad aqama din, wa man tarakaha faqad adama din. Siapa yang dirikan salat menegakkan tiang Islam, siapa yang tinggalkan salat meruntuhkan tiang Islam. Bolehkah dia jawab Islam agamanya? Dia hari-hari meruntuhkan tiang Islam. Dalam Quran cuba buka, ara'aital ladzi yukadzibu bid-din. Tahukah kamu siapa pengkhianat agama? Salah satu di antara siapa? Orang yang melalaikan solat dianggap berkhianat pada agama. Makanya ingat, orang kafir mati, tetangga kita kafir mati, boleh tengok tak? Boleh. Yang tak boleh didoakan, ya kan? Disembahyangkan tak boleh lah, tengok salah. Orang kafir mati, kita tengok. Orang murtad mati, kau jangan tengok, karena dia berkhianat. Lebih teruk dari orang kafir. Orang kafir dia tak berkhianat, dia soal agama dia khianat. Tapi orang murtad lebih teruk dari orang kafir. Kata ulama, orang kafir pergi tengok, tak apa. Tetangga kau tengok. Orang murtad jangan tengok, karena dia mengkhianati agama Islam. Dia khianat, dia marah. Nah, kita khawatir orang tak salat begitu. Kita khawatir lah. Satu harap kita bahas. Baik, agama Islam, kalau dia Islam lah, kalau dia solat. Kalau dua malaikat itu bertanya lagi. Okey, saya nak jelaskan di sini. Ada satu bayangan seseorang ditunjukkan oleh malaikat. Malaikat cakap, cuba kau perhatikan baik-baik. Ini orang beriman. Cuba kau perhatikan baik-baik. Kau tengok. Dia tengok. Dah. Siapa itu? Siapa? Orang beriman, beramal soleh, langsung jawab, huwa Rasulullah. Langsung jawab, huwa Rasulullah. Itu Rasulullah. Ditanya oleh mereka, dari mana kau tahu? Ma'alimta, dari mana kau tahu? Aku belajar baca Quran.
Aku duduk di majlis ilmu. Ini kebesaran Rasulullah. Lalu apa terjadi? Dilapangkan kuburnya sejauh mata memandang. Subhanallah. Ada seruan, sadaqta abdi, hambaku benar. Jemaah, saya kasih bayangan begini. Bagi pengantin baru, saya ulang balik. Bagi pengantin baru, satu malam tu cepat sangat. Tanya pengantin, macam mana malam tadi, malam pertama? Allah, risau tak sempat lah, nak pergi pagi tau. Tak tengok. Tahu-tahu dah pagi gitu. Ya kan? Cuba tanya orang dalam penjara. Orang pertama masuk penjara tanya. Sama-sama 12 jam apa? Ya kan? Sama-sama satu malam. Cuba tanya orang dalam penjara. Kau di penjara malam pertama macam mana? Allah, macam setahun lah bro. Tengok semalam setahun. Pengantin baru sekitar. Itulah dia. Kalau kita orang beriman, beramal soleh, kubur sekejap je dah kiamat. Betul. Tapi kalau bagi samsing, bagi preman, orang kafir, kiamat tu lama, dalam kubur tu lama. Betul. Perbandingan begitu. Baik. Lalu dilapangkan kuburnya sejauh memandang. Tiba-tiba ini ada seseorang yang datang dengan wajah yang tampan sekali. Dia datang, wangi. Kita tanya, man anta? Engkau siapa? Ana amal saleh. Aku adalah amal saleh. Jadi kita ada kawan di sana. Kawan kita amal saleh. Kubur itu lapang. Sejauh memandang bagi orang beriman, beramal soleh. Okey. Selanjutnya, sesungguhnya ketika orang kafir menghadapi sakaratul maut, menghadapi akhirat, putus dari kehidupan dunia, maka para malaikat turun kepadanya dengan wajah yang hitam, dengan membuat cairan. Dari mana? Kalau orang beriman jelas dari surga. Nah, kalau orang kafir, orang munafik, ahli maksiat, itu kain kapan dari neraka. Dari neraka, panas bermain, nauzubillah min zalik. Dan cairannya bau busuk. Lalu kemudian malaikat maut datang hingga duduk di dekat kepalanya seraya berkata, wahai roh yang jahat, keluarlah menuju murka dan amarah Allah. Nauzubillah. Roh itu terpancar ke seluruh anggota tubuhnya, kemudian dicabut seperti dicabutnya alat pemanggang dari bulu yang basah. Saya bagi contoh pun senang. Kalau kita mancing ikan, sentak joran tu pelan-pelan kan, slow motion kan, atau gini. Ada tak orang ikan makan dia pelan-pelan tarik. Takut ikan tak. Pam, nah, ya kan? Gitu nanti orang kafir mati. Cabut malaikat nyawa. Macam menyambut tali pancing. Tak ada pelan-pelan slow motion tak ada. Lalu kelompok malaikat naik, dibawa naik. Lalu ditanya, roh siapa yang busuk ini? Roh Sepulan bin Sepulan ini. Kemudian mereka membawa roh itu sampai ke langit dunia. Lalu mereka minta dibukakan pintu. Nah, ini yang minggu lalu saya bahas. Roh orang yang sombong yang tadi itu, yang saya tak ulang lagi, saya dah bahas. Begitu mas lepas langit dunia mau menuju kepada hadap Allah, buka pintu langit. Apa kata Nabi? Nabi bacakan ayat, la tufattahu lahum abwabus sama. Allah takkan buka pintu langit buat dirinya. Saya sudah bahas surah Al-Quran Al-A'raf ayat 40. Wala yadkhulunal jannah hatta yarijal jamalu fi saniyah. Kata Allah, aku takkan masukkan ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Hati-hati orang tak salat. Hati-hati. Silakan buka Al-A'raf 40. Jangan senang-senang. Kita walaupun tak salat tapi happy lah. Aku tak salat tapi aku tak kacau orang. Ya, tengok orang. Kau jawab nanti lah. Itu Al-Quran jawab. Berapa banyak gitu. Aku walaupun tak salat aku tak kacau orang. Aku walaupun tak solat, walaupun aku tak solat, tapi aku tak kacau orang. Aku tak solat pun aku happy. Allah pun sayang dengan aku. Kacau pun rezeki cukup. Badan sehat aku.
Aduh, inilah kalau tak mengaji, dia tak dapat bezakan mana nikmat, mana istidraj. Makanya kita ngaji ya, ngaji lah. Sehingga tak dapat bezakan ini. Okey. Jadi Allah tak membuka pintu langit dan tidak akan masuk ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Al-Araf 40. Nah, setelah Nabi bacakan ayat itu, dikatakan apa? Barang siapa menyebutkan sesuatu dengan Allah, maka seolah jatuh dari langit dan lalu disambar oleh burung atau diterbangkan oleh angin di tempat yang jauh. Maksudnya roh itu ditolak oleh Allah. Balingkan ke dunia, ke bumi. Kembalikan ke jasadnya. Lalu dua malaikat datang kepadanya, minta agar duduk dan bertanya, siapa Tuhan? Ditanya, jawabannya tak tahu. Aja. Bayangkan isteri kita bagi duit, dek, ini duit belanja dek. Sekali boleh. Duit belanja kat meja. 2 kali, cuba 3 kali. Duit belanja. Kau ni pekak ke? Mula kita mengamuk. Lagi 3 kali, mengamuk. Ini malaikat nak tanya, marab buka. Marab buka. Sampai kiamat. Tak darah tinggi malaikat ni. Don't try at home. Habis. Lalu aku tak tahu. Dua malaikat bertanya lagi, apa agamamu? Aku pun tak tahu agama apa. Kata Islam dia tak mengamalkan Islam macam mana? Sana tak boleh bohong, tak boleh bohong. Sekarang boleh bohong, boleh cakap agama Islam. Waktu dia itu tak ada lagi dah. Ya. Sama kalau seorang pencuri, mungkin maka kalau jadi polisnya aku tak ngaku. Kali polis enggak sikit, tuan. Gabah. Ya kan? Orang salah macam mana? Dua malaikat bertanya lagi, apa yang kamu katakan tentang orang itu? Ditunjukkan macam tadi sosok Rasulullah. Tanya, tunjuk, kau tengok, kau kenal tak? Dia tak tahu. Karena memang tak pernah datang ke majlis ilmu, tak pernah belajar Quran, tak tahu agama, mana dia tahu? Dia tak tahu. Maka kata Allah, dia adalah hamba kudusta, maka hamparkanlah untuknya hamparan dari neraka dan bukakanlah untuknya pintu neraka sehingga panasnya terasa olehnya dan sempitkan kuburnya. Saking sempitnya kubur itu, bertemulah tulang rusuk kiri dengan tulang rusuk kanan sehingga berbunyi macam kucing makan tulang. Kemudian tulang-tulangnya berhamburan di dalam kubur. Lalu datang seseorang yang tadi kalau orang baik yang datang laki-laki baiklah. Kalau yang macam ini, seseorang laki-laki datang dengan wajah yang seram, mengerikan, mana dapat siksa, mengerikan lagi kawan. Ditanya, man anta, kau siapa? Aku adalah amalmu yang buruk, amal sayyi'at, amal jahat. Na'udzubillah, semua na'udzubillah. Oleh kerana itu, ketika itu dia mengatakan, wahai Tuhan, janganlah terjadi hari kiamat. Dia tak mau kiamat, takut dia masuk neraka. Kenapa? Kerana dia dah tahu dia azab macam mana nanti. Jadi sekali jemaah yang berbahagia, amalkanlah doa Nabi itu, Allahumma inni a'udzubika min azabil jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya mati wa min fitnatil masiih dajjal. Insyaallah kita sambung dari sini selasa depan tentang cobaan kehidupan dunia insyaallah dan cobaan masiih dajjal. Yang benar dari Allah dan salah dari saya. Mohon maaf atas kekurangannya. Terima kasih perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.